Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло дарддӕр цӕуы кусӕг балцыты республикӕйы районтӕм. Бабӕрӕг кодта Ӕрыдон, федта районы рынчындон. 2010 азы медицинон кусӕндон байгом бындурон цалцӕджы фӕстӕ. Ныртӕккӕ дзы ис авд хайады. Хирургийы, травматологийы, арӕндон, сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн, реанимацийы, терапевтон ӕмӕ сывӕллӕтты хайад. Рынчындоны ис 126 хуыссӕн бынаты. Поликлиникӕйы бон у 300 пациентӕн лӕггад кӕнын сменӕмӕ. Куыд кусы дзӕбӕхгӕнӕндон, уый регионы разамонӕгӕн равдыста ӕмӕ радзырдта йӕ сӕйраг дохтыр Моргуаты Аслӕнбег. Сергей Меняйло аныхас кодта пациенттимӕ дӕр. Алкӕй дӕр дзы бафарста, разы сты, цы уавӕрты сӕ дзӕбӕх кӕнынц, уымӕй ӕви нӕ. Стӕй ма йӕ базонын фӕндыд, цы къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый дӕр. Рынчынты ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Рынчындон пациенттӕн рахай кодта ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ дӕр. Сергей Меняйло федта ног стоматологон кабинет дӕр. Байгом ацы аз мартъийы. Районы цӕрджыты бон дзы лӕггӕдтӕ райсын у медицинон фӕдзӕхстадмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр фӕнд кӕнынц лӕггӕдты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, районы рынчындӕтты хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа компьютерон томографи кӕнынӕн кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй районты цӕрджытӕн уа ӕппӕт уавӕртӕ дӕр хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ ӕххӕстӕй исынӕн. Профильные больницы должны быть, они должны быть более высокого уровня. А все остальное, все исследования, начиная от БАК исследований, заканчивая МРТ, КТ исследований, можно проводить здесь для того, чтобы понять диагноз и понять, можем мы его, может ли его у себя на территории, ну, в своем лечить или нет, или отправляете его по профилю в другое заведение.